80 метра иҟоу ари аихатәы цҳа ргылан ахархәарахь ирыҭан 25 шықәса раԥхьа. Амшцәгьақәа раан ацҳа иаиуаз аԥхасҭа изныкымкәа еиҭашьақәдыргылахьан. Иара абри ацҳа иқәсны ауп анхацәа Тҟәарчалҟа ишцо, мамзаргьы ааигәа иҟоу ақыҭақәа ишырҭаауа. Шықәсыбжак аԥхьа иҟаз аӡхыҵра иахҟьаны 30 метра рҿынӡа ацҳа аӡы иагеит. Ақыҭауаа ирҳәоит иара акыр ахархәара шамоу, еиҳаракгьы аџьармыкьаҿы акрызҭиуа рзы. Ацҳа абгара уажәы ауадаҩрақәа маҷымкәа ирызцәырнагоит. Ацҳа хырҵеижьҭеи 2000-тәи ашықәсқәа раан иҟаҵан. Абар шьҭа 22 шықәса рҟынӡа ахархәара аман, иаҳхысыз октиабр мза азыҳәан аӡхыҵра бааԥсқәа иҟаз иахҟьаны аӡы иагеит. Еиҳараӡак аԥхын лыҭраҭыхгьы ҟазҵо аџьармыкьахь ицәырҵуа рзыҳәан, зда царҭа амамкәан ауп ишыҟоу. Ашьжьымҭан уажә Тҟәарчал ицо иакәзар, иааихҵәаны дхалоит уажәы. Ари иагеижьҭеи Тҟәарчалнӡа ҳныӡӡап зҳәо зегьы абас ухәра иала еикәшаны ауп ишхало, мамзар уаҳа еимадара ҳәа ҳамаӡам. Аҩада уҳәар, амҩақәа рҭагылазаашьа ҽеиӡам, ҿаҩамҩақәа, хаҳәымҩа иҟоу. Арахь ала асфальт ықәгәышьоуп, аха ихароуп. Абылтәы усгьы ишыҟоу жәдыруеит, иҭагылазаашьа ари аҟара еикәшара аныҟәага даара ус цәгьоуп. Абар мчыбжьык иназынаԥшуа иҵуеит араҟа аргылаҩцәа аусурақәа ирҿуижьҭеи. Атехника ҷыда ахархәарала аӡышьҭра зымҩа ииаргеит. Уажәазы иҭарҭәоу абетон ԥшьыркцақәа шьҭаҵаны ацҳа ашьапы дыргылоит, анаҩс аихатә трубақәа ҭаргыланы иҭадырҭәоит. Маҷк аусура еиҵазырхо акәны иҟоуп амшцәгьа, аха убас шакәугьы, ацҳа аиҭашьақәыргылара азгәаҭоуп мызкы иалагӡаны. Аусурақәа мҩаԥысуеит ареспубликатә биуџьет ахарџьқәа рыла. Ну, ара уажәы ҳахьоу, нас, Ԥақәашь ақыҭа Алӡга аӡиас ихоу акәасқьа Ԥақәашь еиманадоит ацҳа, нас амшцәгьақәа аныҟаз ирхырҟьаны, нас ацҳа аӡы иагеит, аахауит, иахьа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит. Нас ижәбоит, атехника аус ауеит, нас ацҳагьы амшқәа ирнаҭар егьир, нас дара иаҿу ишырҳәо ала, мызкы аҩныҵҟа иҭагӡаны аусурақәа ахыркәшахап ҳәа ҳақәгәыӷуеит, нас. Ацҳа анхырҵалак анаҩс иазгәаҭоуп аԥшаҳәа арыӷәӷәаразы аусурақәа рыҭҵаара, аихатәы шьаҟақәа арсны абетон ҭарҭәаны, еиҳа иахьшәарҭоу аҭыԥқәа аӡы аԥырхагамхо иҟарҵоит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.